tragedy. I try not to lose what's left of me, but it's gone. Yeah, but we carry on, 'cause we are fine. We're only you and I. We light the sky when we ignite. Yeah, yeah, when we come alive. When we come alive. Stay slow. Ega see Austraalias matkamine pole naljategu. Ilm on soojem kui Norras ja maastik on ka kuidagi teistsugune. Leidsin siit siukse kivikoolmega koha ja tundub, et siin kohas annab ka jõge ületada kohe varsti, kui ma selle koha üle olen vaadanud. Kängurud ütlevad. Siis vaatame, kas tasub siin jõge ületada ja teisel pool rada otsida või siis liigume edasi. Sest võib-olla, et pärast me ei saagi taas teist korda üle jõe, vaid tulebki sinna poole jääda. Aga ületuskoht tundub täitsa asjalik olevat. See puu on seal küll kahtlane, aga muidu tundub, et täitsa okei. Ühesõnaga, muidu on see jõgi päris lai, aga siin kivide juures on tunduvalt nii-öelda saledam see värk, kitsam. Ja siis potentsiaalne ületuskoht on mu selja taga mööda neid puid kivide peale ja teisele poole üle. Ilma lubab 26–29 kraadi, kõrghetkel 30 peale lõunaks. Ja õnneks on pilves, oleks päikseline, siis oleks ikka päris põrgu kuumus ilmselt. Aga vaatame, kas ujume või kuidas me üle lähme. Ei tea, miks ma küll närveerisin, panin kõik iPhone'id asjad kilekotti ja värki, sellepärast et ületamine oli imelihtne. Ja olengi teisel pool. Mingi edasi tee läheb siis siia metsa sisse rada otsima, et siis edasi liikuda. Olengi siin raja peal, mis leidsin ja siin on väga hea näide sellest, kui libe võib olla, et nagu neist kividest näha on. Nad on ikka päris ümmargused kivid ja kui nende peal libisema hakkad, siis on nagu pallide peal oleks nagu, nad ongi ümmargused. Ja kui selliste peal sellised ratta alla saad pidurdades ja all ei ole pehmet pinnast, vaid on kõva pinnas, nagu see savipinnas siin paljudel pool on, siis läheb nagu uisutaks. Ja see oli ka põhjus, miks ma auto siis külje ette tõmbas. Tavaliselt see jõgi on siis, ma arvan, et kuni 2 meetrit. Kuni 2 meetrit kõrgem. Hetkel on siis näha, kus on sügisperioodi vihmade lombid siin. Ja ühest ära eraldatud kohad, et sealt, kus ma üle tulin, oli selgelt näha, et tavaliselt on ikka kõvasti kõrgem see jõgi. Siin oleks olnud siis ilmselt järjekordne ületuskoht, aga kuna ma ei viitsinud, seal on mingi maja, kuna ma ei viitsinud mööda metsa ragistada ja suure ringiga ülevalt läbi minna, siis et leida head teed läbi võsa, sellepärast et igasugused põldmarjad ja muud loomad, kes jalgade külge kinni hakkavad, ei tee seda teekonda üldse lihtsamaks. Jah, selline see jõe uuristatud kivim siin. Tavaliselt siis jõgi voolab siit üle. Aga praegu saab keset jõge käia. Väiksed künkad igal pool ümberringi. Väga huvitavad kivimoodustused iseenesest. Lihtsalt nagu puuriga tehtud augud.
siis ilmselt mille vesi siia uuristanud on aegade jooksul. Aga mis siin ikka? Vapralt edasi. Selline siis on Austraalia mets. Bush. Ehk põõsas, ehk võsa. Vahepeal on muidugi ka hõredamat, aga et sellises matkata läheb tõesti vaja machetat kaasa. Ja siin ühes poes olid tegelikult ei olnud üldsegi kallid machetad, alates $30, kui ma ei eksi. Seega, kui ma mingi aja rohkem matkama hakkan, tuleb kindlasti osta macheta ja mingisugune terava otsaga matkakepp maadlute torkimiseks, kui nad sulle liiga lähedale tulevad. Nagu ma endamisi just mõtlesin, ehk see tee on enamasti kena sile kruusatee, siis Austraalia pinnasel ei ole kombeks väga vett imada. Seega siin on näha, kuidas see ilus kruusatee on vee poolt ära söödud, kivid välja, vägagi ütleme nii, et katsumusi esitavaks teeks, kui siia tulla väiksema madalsõidukiga. Jah, isegi patastega on siin raske püsida. Et sellepärast pigem ongi parem, kui tahad natukene kuskil kämpida ka 4-rattaveoga sõiduk ning võib-olla vähe kõrgem ja head rehvid all. Ja siin Austraalias nagu ka Norras on lambist lihtsalt kuskil metsa sees on mingid majad. Nagu siit juba paista ei ole, aga seal samas on üks katus ja keegi on endale kas suvile ehitanud või midagi. Siin jälle. Nüüd on ju näha, et see jõgi ei olegi enam nii lai, nagu ta ennem oli. Vahepeal päris lai. Ja siin on ületuskohti igal pool. Kui ühes esimestest videotest mainisin, et kõik Austraalia metsad on justkui maha põlenud, siis tänaseks on teada ka selle põhjus. Et nagu ka siin selja taha mööduvast puudest näete, et kõik on mustad tüved samuti põlenud. Siis selle tegelik põhjus on controlled burning, ehk siis kui on ohutud aastaajad ja ohutud hetked, siis kogutakse mitu tuletõrjeosakonda kokku ja teatud kvartalites ja metsades tehakse, siis korraldatakse kontrollitud olukorras põleng. Et siis maa lähedalt kogu need kuivanud leesodi ja kõik, mis siin on, et see maa lähedalt ära põletada ja vältida seda, et kui tuleb valel ajal tulekahju, nagu siin need suured tulekahjud olid suurte tuultega ja väga kuival ajal, siis ei ohustaks need tulekahjud inimkeskkondi ja ei läheks käest ära, sest selle sammuse Yarloopi tulekahjuga, millest mul siis ka suitsupilved üles laetud olid, selle sama tulekahjuga siis juhtuski see, et läks kontrolli alt välja sellise tuulega ja nii kõva raju tulekahjut ei suudetud kuidagi kontrollida ja läks ka üle Yarloopi linna ja põletas peaaegu terve linna maha. Et siis inimene õpib iga päev midagi uut, eriti kui sa reisid. See taim on igavene värdjas. Just kui okkad ei ole, aga sellest on tal kõik lehed okkad. Kõikide lehtede otsas on väiksed okkad. Vaatad kaugelt, lihtne taim, kõnnid läbi ja kõik need pagana okkad torgivad siin. Väga halb. Seda rada mööda üles tulles tekib üsna tihti tunne, et machetet on vaja, et oksi tee pealt ära raiuda ja prillid on väga head oksa tegi silma. Aga tasapisi hakkab siit arenema ka mingi vaade või midagi vaatemoodi asja. Lähme edasi, vaatame, mis saab. Niimoodi siis rändame siin. Soeng on tassi, sest oksad käivad näkku.
no praegu ei ole kõige hullem, aga nagu näha, siis teravamad asjad ei ole väga meeldivad. Kurra! Need paganad teravad asjad riimustavad päris ägedalt. Nii suurt paksu kunagi tund nagu see. Ühesõnaga, jah, telefon paigast ära. Aga noh, selline see matkaselli elu on juba. Tuleb veits kraeva ja ka mingi rokkaid täis. Ainuke lootus on siis see, et ühegi ussi peale ei astu. Siin keset rada ei tohiks olla sügisel enam. Või siis, et ühtegi ämbliku kuskil võrgu peal ei ole mürgisemat. Paar tükki on näit, mis teevad sul natukene nii-öelda tervise natukene nõrgemaks, aga ära nad tappa ei tohiks sellegi poolest. Aga Aga jah, kui juba mingit rada mööda, sest nii tüütu aeg-ajalt käia on, siis huvitav, kuidas see olukord oleks, kuidas see olukord oleks siis, kui täiesti off-track sinna bussi minna, nii-öelda. Ma täna veel ei proovi, selleks võiks olla teised riided ja parem varustus ja muud jutud. Loodame, et rada läheb õiges suunas muidugi. Tegelikult ma kogu aeg nii ei karju, aga noh, natuke tuleb teatrit ka teha. Nüüd keerab rada päris valele poole. No nii, hämarus on kätte jõumas päikseloojanguni on umbes 10-15 minutit. Peale seda läheb juba päris, või tegelikult vist päike on juba loojunud, praegu ongi hämarus. Ja varsti läheb juba päris pimedaks, õnneks mul on taskulambid asjad kaasas. Aga kahjuks ei ole ma päris kindel, kas ja millised otsad siin on teed, sest tulekahju käigus on kogu mets läbi sõidetud risti-rästi. Aga noh, telefon on olemas, nii-öelda akupangad ka ja ehkki levi ei ole, siis GPS-i täpp kaardi peal ikkagi töötab, nii et ei midagi keerulist. Jõuame tunni pooleteist pärast koju ja võtame päeva kokku. Päev oli siis päris mõnus. Kahjuks enam rohkem videot sel päeval teha ei jaksanud, sellepärast et matk läks päris pikaks. 22 kilomeetrit pole ma selleks hetkeks juba ammu kõndinud. Kuid jõudsin ilusti õigetesse kohtadesse, kust ma plaanisin kaardi peal jõuda. Läbi mõne karjamaa ja asfalttee peale tagasi ja jalutades koju, kiire dušš ning selleks õhtuks läksingi magama ära. Kuid edasi juba uued peatükid ja järgmised seiklused.